Fale. ʻOmai fakahinohino mo tuʻutuʻuni ko e ongo ex-Toa eni, taha eni ʻoku muimui au pea taha ʻe toʻohema. Naʻe fakalea mai he fefine ʻoku ne fakataukeiʻi tautolu, talamai, ʻa ia ha fakatamaki, ko ʻetau ngāueʻaki e ongo exit ko ia. Ko e kiʻi meʻapango pē talamai ko e exit ko e toʻohema, ʻoku ʻi ai e kiʻi vai ai pe ko e kiʻi puddle. ʻIkai ke aʻu ia ki he toʻonga ʻi vaʻe, ko e fanga fakatapu. Kau kovi ia ki he kāinga Tuʻi Fakanō ke nau exit he vahaʻa ko ē. Naʻa tonu mo exit he vahaʻa ko ē. Sai pē au ia ko e fai ko ē mei Haʻapai ko e poto pē kakau. Ko kimoutolu ko ia ʻoku mamata paka, fakamolemole ko ʻetau mamata paka, ko e ʻēlia ko ē mamata paka ʻi he matapā hū mai pē fakamolemole. Pea ko ʻetau ʻalu holo, ʻoku maʻu pē mei heʻetau pā. The non-Tongan speaker is just a reminder of our house rules. The exit door is actually one behind me and one on my left. Designated area for smoking has been assigned at the front door only. And of course, those who are consuming alcohol, you may get it or receive it from the bar. Kole ki he DJ ke ne ʻomai mai ha kiʻi foʻi fasi ke māfana e mātanga kae teuteu mai ki heʻetau polokalama hono hoko, ko hono foaki ʻo e keke, pea mo hoko atu ki he ouau ʻo e keke. DJ, tuku mai, mālō. Mālō, mālō ʻaupito, Kapapuna ʻi he peka. Ko e fāmili ko eni hangē ko ʻeku lave ki ai, ko e meʻa ko e toto ʻo e tangata ʻoku tuifio pea fetuiaki. Pea ʻoku lave ki he ngaahi tapa kehekehe, ʻoku ʻi ai pē ʻa e pikinga ʻo e taʻahine pētei ʻi he tapa ko ia. Ko e kole atu ki he mātanga mo mai muʻa pasipasi ki heʻetau polokalama hono hoko, ʻa ia ko hono foaki ʻe he tangataʻeiki ko ia ʻa e taʻahine pētei, Tuʻituʻu Tuʻinauvai, ʻa e kī ko ia ʻo e tauʻatāina. ʻA ia naʻe lave ki ai e tangataʻeiki faifekau, Sioeli, ʻikai ko e kī ke fai peli ha tavale. Manatuʻi maʻu pē, your choice becomes your destiny in life. Pea ko ia tau ʻave muʻa e faingamālie ko eni ki he tangataʻeiki ka tuʻu, ke ne fakakakato ʻa e ouau ko ia e foaki ʻo e kī, pea tau hoko atu leva ki he ouau ko ia ʻo e keke. Ko e kiʻi fōmeti ko ē ʻetau ouau ʻo e keke, hili pē ko e keke naʻa tau fakaafeʻi e kau fakalāngilangi pea mo e kau faitā, kae toki hoko atu e ouau ko ē fakakakato ʻa e ouau ʻo e keke tafaʻaki Fale Mālō. Mālō. Tuku pē muʻa ke u fakatapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻOku ne nofo he taukakapa. Ka ke u hūfanga atu pē he fakatapu naʻe fai ʻe he lea talitali ʻo e efiafi koloa ko eni. Naʻe tā mo e kiʻi motuʻa tuʻa ke fakakakato e fatongia. Foaki ʻa e ongo kī ʻo e tauʻatāina ki he ongo fefine ko eni. Sioeli Kounga. Tau mono fanauʻi koe. Ko koe pē Mafuʻi Sioeli. Pē Mafuʻi Koula. ʻAho ni, lava eni e taʻu ʻe 21 ʻo kiʻi fakaongo mai kiate kimaua. ʻAho ni, ʻoku foaki atu kiate koe ʻa e kī ʻo e tauʻatāina. Ka ko e kī ʻoku ou pule. Ka ko e kī ʻoku ou pukepuke. Ka te u foaki atu ia maʻau he efiafi ko eni. Pea fakakoloa ʻaki koe ʻa e tauʻatāina. Ka ko hoku ʻapi, kei ngofua pē he ʻoku ou kei pule pē ki ai. Ko e kī ko eni ʻe foaki atu, foaki atu ia maʻau, ke hoko ko e tauʻatāina, ko e ʻosi eni e taʻu ʻe 21. ʻOku kei hoko pē ko Mafuʻi Sioeli pea mo Mafuʻi Koula. Ko e ʻaho ni, ma tukuange atu koe. ʻOfa pē naʻe ʻaonga atu e ngaahi akonaki mo e ngaahi talatalaifale naʻa ma fai kiate koe, ʻi hoʻo fononga ʻi he toenga atu hoʻo moʻui. Lolotonga ʻema kei moʻui, ma fakafetaʻi ai ki he ʻEiki, ʻema maʻu ha ʻofefine talangofua. Mālō. Hangē ko e moto ʻetau fakataha he efiafi ni, tau fiefia, pea tau melino, pea tau feofaofai. Sioeli Koula Tuʻinauvai, ko e kī naʻa ku ʻoatu, ko e kī ʻoku ou pule ki ai. Ko e kī ko eni ʻoku ou toe foaki atu ki he, kiate koe. Ke hoko ia ko e kāpasa hoʻo moʻui he toenga hoʻo taʻu 22 ʻo aʻu ki he ngataʻanga hoʻo moʻui. Ko e ʻapi ko ē naʻe ʻuluaki, ko e ʻapi ia ʻoku ou pule ki ai. Ko e ʻapi ko ē naʻe kī hono ua. Ko e ʻapi ia naʻe tala pē ia mei muʻa, ʻe ʻalu ʻo teuteu maʻau. Ka ʻi ai ha taimi ʻoku ke faingataʻaʻia ai, te ke tō ai ka faingataʻa. ʻO te ke ala ki he kiʻi ua kī, te ke tō e kī hono ua ʻo kumi. ʻE ko e halanga ia ki he matapā hoʻo moʻui. ʻE ʻikai ke u ʻoatu au ha meʻa ʻofa. ʻE kī hono ua ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ka ʻi ai ha taimi ʻoku ke fononga ai ʻo ke ongoʻi māʻohi e fononga ʻa e māmani ko eni. Fakafekauʻaki ʻa e kī hono ua. Ko ia ʻe fakanonga pea mo fakafiemālie Sioeli. Ko e ʻaho ni ʻoku ou tukuange koe. Pea ʻoatu mo e kī hono ua ke fai ʻaki hoʻo fononga. Ke hoko ia ko e tūhulu pea mo e maama. ʻI hoʻo fononga e toenga hoʻo moʻui. ʻOfa ke ke ʻoatu ʻe he ʻEiki ʻa e ngaahi ivi mo e ngaahi mālohi. ʻIa hoko ai ki hono ua, ko e fakamālohinga ko ē e fononga ʻoku tau fai ʻi he māmani ko eni. Tuʻa ʻofa atu. Mom and Dad, thank you for looking after me for 21 years. I know I wasn't always the easiest child, but whatever I wanted, you guys always gave me. So, ʻa foki atu pē kia koe, Dad. Ke ke tauhi pē au. ʻIkai te u lava ʻo liʻaki koe. Thank you guys for everything you continue to do for me. Te u nofo pē au ʻi ʻapi. DJ, fakamolemole mai muʻa ki he foʻi fasi. Ka toki hoko atu ki he fakakakato ko ia e polokalama ʻa e Vavai Kehekehe. Mālō. Mālō, mālō ʻaupito. ʻOku fakalanga manako ʻa ʻEva ʻi he hala Hihifo ki he ʻapi ko Tauʻakiloto. Ko e tupuʻanga eni ʻa e fāmili ko eni naʻe langa pē mei he ʻapi ko Tauʻakiloto. Naʻe fanauʻi ai ʻe Viliami Valaʻi pea mo Seinanga Selai, mo Fisi Nauvai pea mo Oliveti. Mātuʻa fakalahi ki he fanga mokopuna ʻo Selai pea mo Oliveti. ʻOku fakalanga manatu ʻe lau e punake ko e tupuʻanga eni naʻe lalanga e fāmili ʻi he kiʻi ʻapi masiva ko eni. Ko e lau ko ena ʻa Sokolotesi, ko e true wisdom is knowing that we don't know anything. Ko e poto moʻoni ko ʻetau ʻilo ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ha meʻa. Pea ko e mahuʻinga ia kāinga ʻetau ō ki he ngaahi haʻofanga pehē ni, ke tau tufi he ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga ke tau fononga mo ia. Ko e meʻatokoni ia te tau maʻu ʻe tautolu pea ʻosi pē hono ʻaonga ʻapongipongi. Ko e hā e ngaahi lea ʻe tuku atu ʻe he kau tamaioʻeiki, kau taulaʻeiki pea mo e taha kotoa pē, I'm sure we will always learn something new. Faingamālie ko eni tau kole ange muʻa ke fakahoko ʻa e keke ko ia ʻa e taʻahine birthday. Tau kole atu kiate kimoutolu ko ia ʻoku mou kau ʻi he ouau ko ia, mou kātaki mai muʻa ki heni. Ka hili hono puhi ko ia ʻe Siueli Koula Tuʻinavai ʻa ʻene keke, ʻe tau ʻoange kiʻi faingamālie ki he fāmili pea mo e maheni mo e kāinga ke fakahoko muʻa ha ngaahi faitā. Manatu muʻa pē ko ʻetau moʻui, life is like a river. You can only touch the same water once. Once it pass you, you'll never be able to touch it again. Pea ko e taimi, heʻikai lava taha ʻo taʻofi e taimi. Ko e faingamālie ʻe taha pē. Talaʻehai ʻe toe ʻi ai ha ʻaho pehē ni. Ko e faingamālie ko eni kuo ui moʻui kitautolu he kiʻi kaunanga ko eni ke tau fakatahataha mai. Ko ia pea moʻoni e lau ʻa Siale ʻIongi, ko e ʻepoki ʻo e moʻui ke tau fiefia. Pea ko ia ʻoku kole atu, ka hoi mo e kāinga, tau fiefia. Kātoa ko eni, tau kole muʻa ke fakahoko ʻa e ouau ko ia ʻo e keke. Lose? ʻIo. Ka ko ena kuo ʻosi maʻu pē ʻe Siueli. Kātaki atu muʻa ki hoʻo keke ke fakahoko e polokalama ko ia. DJ, fakamolemole, pea ko ia ko e fasi birthday ke teuteu mai. ʻE fakakakato ko ia ouau e taʻahine keke. Monūʻia Siueli. Ko e laʻi ko eni ʻa e kinautolu kau fefine ʻoku nau mali mai ki he fāmili Mokofisi, pe ko e fāmili Tuʻinavai. Naʻa mau ʻomi kinautolu teʻeki ke nau taʻu 21 kinautolu. Ka naʻe ʻikai maʻu ha faingamālie ke nau fai e ouau ko eni, pea nau fiefia he ʻaho ni ke nau sio he meʻa ko e puhi keke. Moʻoni e lea naʻe taka he fonua ko Pō mo Houʻeiki, naʻe moʻoni pē Seila ko Seihalou. Moʻoni e lau ʻa e ʻOtua, manatu ko e kātoanga mo hono tutuku. Ko e mālie ko eni, tau tuku ia ʻe Siueli ke ne puhi keke, ʻosi pea tau hiva leva e birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Freddie. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Freddie. Happy long life to you. faingamālie ko eni te mau fakaʻatā ia ki he kau fakaʻofoʻofa.